Ministériu Administrasaun Estatál, segunda ne'e, realiza sorumutu Konsellu Konsultivu Territoriál no Koordenasaun Dezenvolvimentu Nasionál ne'ebé hala'o iha salaun City Eight Manleuana, Dili. Sorumutu ne'e atu konfirma fila fali dadus ikus kona-ba planu asaun anuál no planu orsamentu PNDS, PDIM no planu orsamentu infraestrutura molok haruka ba MPE no Ministériu Finansas. Tuir loos konferénsia ne'e tenke halo ona antes de 30 de abril. Antes de 30 de abril, mas depois de ita hetan tiha lutu nasionál i mak foin hahú fali ohin. Sorumutu ida-ne'e atu konfirma dadus ikus liu. Planu de asaun anuál, planu orsamentu PMDS, planu orsamentu PDIM, ho planu orsamentu ba fundu infraestrutura. Fundu infraestrutura, husi rezultadu ne'e sei haruka ba Ministériu Planeamentu Investimentu Estratéjiku. Fundu ba PDIM tenke haruka ona ba iha Ministériu das Finansas. Tuir lei, 500 mil mai kraik tenke tama ona orsamentu munisípiu nian. Tomás Cabral informa iha prosesu ezekusaun orsamentu kuaze la'o ho di'ak, maibé iha munisípiu balu mós identifika la ezekuta Orsamentu Jerál Estadu ho didi'ak, liuliu iha fundu infraestrutura nian. Orsamentu tinan kotuk barak liu la'o di'ak. Munisípiu ida rua maka kuaze 30 ka 40% orsamentu fila ba kofre do Estadu. Mas tinan ida-ne'e to'o iha segundu trimestre, barak liu, mais de 40%. Só fundus infraestrutura sira maka sei iha prosesu hela. Liuliu ba PMDS, ne'ebé sei iha 490 tal sukus, ho programa PDIM, mas tinan ne'e ladún barak. I tinan oin maka sira sei sujere para Komité Revizaun Orsamentu atu iha konsiderasaun, tanba tinan ida-ne'e udan barak, estragus barak, presiza duni atu tau orsamentu iha munisípiu sira. Sorumutu ne'e mós hodi halo avaliasaun ba servisu PAM munisipál sira ne'ebé liu ona, no sei diskute mós planu prioridade hirak ne'ebé mak sei ajusta iha orsamentu ba tinan 2026 ba kada munisípiu sira. Entretantu, sorumutu ne'e la'o durante loron rua hahú segunda ohin, no sei termina iha tersa aban. Iha loron daruak, kada prezidente munisípiu sira sei aprezenta planu estratéjiku ba kada munisípiu sira.